malam kini. Titip salam dari saudara semua degak di Malinau di malam ko, ya, tadi tunggu Jai di malam kini. Tadi tu, nak tanyo tantang ko, kan nak pengen. Iyo. Anak tinggal. Ketemu dari Biro. Oi, dibarikanlah, oi, samo diakan, oi, dari jauah lai mandanga pulo. Bilang buah parangai tampak nan di hati tak ado malu. Alang bakeh telah ambo, tabang ka puncak gunung talang. Sampai ka nan sadenaiku, di angin tolonglah saru. Kako tariak bapasan, kato bangsa muda. Jano maninjau, maninjau sagalo hati, maninjau sagalo jiwa, izinkanlah denai mandi. Di riak danau nan tanang, di aia danau nan janiah. Kok untuak paupek risau, sagalo rusuah di hati, palipua jiwa galara, itulah pinta di dalam hati. Lah lamo dirundo malang, itulah pinta kok lai uji. Berikut dari Putra Talago, jago kawan di malam kini, kali ini papacan talago dari ko, goyangkan bana di lagu panaganan di koko saketek di malam kini di Ayu, antakan bana di Ayu ka Gujai, ko pasan dari Putra Talago. Berikut dari Pak Dawi, saketek pasan dulu ka pakai Pak Wali, Ayah Wali kami kojo, Pak Wali Karangah, tipak dari Pak Wali nampak di malam kini, dikaji pakaro mamanciang di kojo badiak ya. Lah banyak umpan diserakkan, tapi ciek tido dimakan ikan di malam ko. Ya, tarangah Pak Wali duitnyo. Apo lai di dalam salayo di malam ko. Indak. Ikan di salayo tu indak dicetinyo saketek lah, oke, ya. Lah banyak umpan ka muko, ya. Umpan ka masuak ka dalam tabek, ya. Tadi ka banyak. Nomor ayo cek tu nyo. Yang itu. Angin barambuilah baa, riakkan anak-anak tanah. Lajukan parahu cinto, tolong lajukan parahu cinto. Balayia sampai ka pulau, manuju pantai tujuan, manampuah ka nan curang, manampuah ka nan curang. Pai sanjo pulang pagi, abi udah di lapiak gurau, taniayo anak jo bini, kini urang anak udah sitau. Taniayo anak jo bini, kini urang anak udah sitau. Sabantar. Berikut dari Samodiaga. Ayu, ulanglah kaset nan sabanta, kau beli dulu sana pula, Ayu. Iko pesan dari Samodiaga. Takamah pinjam ni. Lah, sebanyak sudah, sudah mulai. Pai sanjo pulang pagi, abi udah di lapiak gurau. Taniayo anak jo bini, bini urang nan basilau. Taniayo anak jo bini, tukang dendang anak udah silau. Berikut dari tujuah rombongan. Ni lah, Ayu buliah dulu sana mulai. Tapi saketek tanyo dulu ka Bang Ayu. Ayu, malam bisuak tipak dari Ayu di ma baguraunyo? Kalau tipak dari Bunda, kalau nan katuju dek Ayah Wali, risiko jo bagurau tadi nyo kan. Bisuak di ikan nan pakai kacamato tu gak, sanabu bapluah gak, gek kadangarannyo di malam kini. Ko pasan dari Samudera. Tolong, Rosaria. Tolong, sabanta. Naik, Ros. Naik, Kak Ros. Ndak, As Gurun Sayua di ma? Nyak lah, nyak lah, nyak lah. Kamari lah, Bang. Ayu sabar lai. Ayo, pasang, selamat datang. Jadi, sabanta. Berikut dari Ayah Basa, dan jero telepon di malam kini, tibo pacak ka lagu dari ko, salam, salamaik malam, salamaik bagurau dulu ka bakeh mamak dunsanak babarapo sadonyo. Indak basipak jo basiak, indak biko jo batik, dapek salam bagurau sato salam silaturahmi dulu. Dari Ayah Basa di malam ko nan jalok tibo, dari tibo pacak ka lagu dari ko baliak dunsanak bagai. Kamu jaya. Ayah Basa cubolah mandanga, badendang di asuah juo, ka bakeh sia ka manyasakan kandak ati sajak dulunyo. Ka mapai lai baturuik, batampuah jalan kelok bakelok, manangih banda basalimuik, bakicuah bini lai sadang lalok. Oi nan bakandak, oi alah dibari, nan rela duduak, nan kanduang bamano juo. Tasintak lah situjuah bini, apo pulo ko pasannyo. Ngomen lah. Tolong ngomen, guys. Kumbang tanduak babulu ayam. Sabanta. Berikut duo pasan, partamo dari Putra Situjuah jo rombongan, saketek pasan dulu di malam kini. Ayu, kalau tempat dari Putra Situjuah indak ado kicuah mangicuah di malam kini, bitulah jo bakorban. Basabab dari itu, dari Putra Situjuah jo indak ado bini nan ditinggakan bagai di rumah tu, lapeh galeh jalannyo di malam kini. Ko pasan, bakorban pun baitu pulo nyo. Berikut dari Ayah Basa, saketek pasan dulu di malam kini, Arjuna. Kalau tadanga di Arjuna, pantun tipa dari Ayu nan sabanta ko. Ayah Basa wakilkan ka bakeh Arjuna manjaweknyo di malam kini. Iyo atau indak tu nan sarupo itu, ya? Ah, tadanga Arjuna nyo pekak. Berikut dari Pak Guru, dipabaca pulo ka lagu nan iko, naiaklah Ayu dulu, tarik ka ujainyo di Ayu, sudah tu tikam pulo ANT sanabu di lagu nan iko, ya. Salam, salamaik bagurau, ka bakeh mamak dunsanak babarapo sadonyo, dapek salam dari Pak Guru. Tarik, babaca pulo dunsanak bunai. Mancaliak biaso sajo, baitulah malah kini, tampang kapa banakodo, ndak bisa malari diri. Ayah Basa kini bapasan, dek Arjuna jawek malam ko, bara bana kato Tuiman, sakali-kali takicuah juo. dari Pak Wali Situjuah Jeropokan. Saketek pasan dulu di malam kini kabake Yanti, Ayu pun baitu pulo. Kalau tipak dari Pak Wali, bialah indak manumpangi kapa nan banakodo tu, bialah indak naiak kapa bagai kalau kapa tu banakodo. Kalau indak banakodo kapanyo, lai Pak Wali amuah manaiaki. Beda jo Bunda Rosa, Bunda Selayu. Ha. Banakodo kapa kini, nah. Kalau banakodo, Pak Wali suruah indak ya. Mari, cubo baca. Mamandang jo sampai maun, mancaliak biaso sajo, sawah tagadai ayam wali pupuak, ka manapik jo urang tuo. Bagurau lai saondo, bapulang jo kawan-kawan, kok manumpang kapa banakodo, garam awak lapeh tangan. Oi nan samanjak, oi udah corona tibo, indaknyo pulang-pulang urang rantau kini. Apolah panyakiknyo, agak kuik udah dipandangi. Diet, diet, diet. Berikuik dari Ojong Kapudo. Dipapanjang ka lagu nan iko. Tolong tikam nan di tapi tu lah sanak. Di tapinyo. Nan pakai kacamato. Pesan dari Majan Kapudo. Taruih, bapanjang baliak dulu sanak pulai.